aallakaatitassiaq una Narsap Kommuniata aningaasaleeqataaffigaa. Appelsiine, appelsiine. Hvad laver du? Jeg har også ikke sunget. Hun ikke. Jeg. Jeg også. Jeg også en ima 12 strenge. Ullumi Allaanngitsoruuva tana suulu. Timmiarsiutilik immissavaa. Aallartipparput. Ukiut tamaasa Igalikormiut sineriammut siaruarsimasut nunaqarfitoqaminnut uteqqittarput katersuullutillu. Tassani assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarput. Meerartatik immikkut nalliuttorsiortittarpaat, erinarsoqattaartarput. Oqaloqatigiissutissat nutaat saqqummiussuunneqartarput, pilersaarutillu nutaat saqqummiussuunneqartarlutik. Atagu meerartaat tallimanngornikkut unnukkut nuannatsinneqartut malinnaaffigilaariartigit. Igaliku uiarlugu ingerlagaanni Uummannartivaaq aammalu Itilleq tikinneqarsinnaapput, tassalu Igalikup ilaata tunulliarfimmut, tassa Kangerlussuarmut tunulliarfimmut alakkarfia. Aqqutaata qeqqani kaavakkit narsaateqarput angisoorujussuarmik. Taavalu Itillimi Tuusip, Josef Tuusi Motzfeldtip qatanngutaa Olseni illoqarpoq immaqa nunatsinni illut isikkiviginnersaannut ilaasumik. Unnuk manna tassa tallimanngornikkut Jens Simonsenikkut nulianilu paanna Olsenip illuanut pulaarput. Aqagu ullaakkut Tuusi avannamut aallartussaavoq, tassalu Fistertimi peqataasinnaanani. Aana tunuani takusinnaavarput Olseni, Olsen sanasuuvoq Kujataanilu ilisarisimaneqarluarluni. Aqaguani ullaatungaa inersimasut nalliuttorsiornerat aallarnerneqarpoq. Oqalugiartunik aallarnerneqarluni kiisalu oqalugiarnerup nalaani Igalikup oqaluttuassartaasa ilaa eqqartorneqarpoq. Takusinnaavasi aamma makkua ilaqutariippassuit oqalugiartussanik tusarnaarniarlutik piareersartut. Katersigaasivisap imassaasa ilai assut soqutiginartut. Taakkuninnga isumaginnittoq Eskild Jeremiassen pingaarutilerujussuuvoq qujaffissareqaarpullu taamatut assitoqqanik katersigaasivik imassaqartillualaarnikuuvoq Magi. Neriuppugut ingerlanissaa nuannersumik ingerlajumaartoq. Sammisassaqaqaagut ualimut taavalu unnummut nioqqutigitissaalluta. Tamassi tikilluaritsi. Igalikimiit, Igalikimiisimasullu, Minnarinngitsumillu Anders Olsen tungujaavi. Maanga tamassi tikilluaritsi. Nuannaarluta usorsisimallutalu Igalikip oqaluttuarisaanerani pingaaruteqartorujussuit assitoqqat takusassiarisinnaaleratsigit pigilerlugillu nuannaarutigaarput. Anders Olsen 1718-ip missaani inunngorsimasoq eqqumeeqqaarli ulloq inunngorfianik allassimaffimmik nanissaasoqanngimmat. Kisianni tassa juulimi 1742-mi ukiut 254 matuma siornagut Kalaallit Nunaannut Nuummut tikissimasoq. Tikinnermini ukiut qulit qaangiummata kalaallimut katissimasoq Tupernamut atilimmut kingerna Tupernamik taaneqartalersumut. Tuperna qissuttuuni Nuup eqqaani 1721, 26 missaani inunngornikuusimasoq. Angajoqqaarisimavaa piniarteq Sanak nulialu, ajoraluartumik nuliata atia allaneqarsimannginnami. Oqaatigineqartut malillugit 1929-mi Hans Egedep kuisissimavaa. Taamanikkut allaatigisani Tuperna nersorneqarsimasoq pikkorissuusimammat upperlunilu asanartigisimammat soorluttaaq Anders Olsen taamaatigisimasoq. Anders Olsen nuannarisorujussuusimavaa ineqarfissanik tunngaviliisarneq. Tamannalu tatigisaaneranut ersigitaasimagunarpoq. Anders Olsen 1750-imi Nuummi niuertussaagallartutut qinerneqarsimasoq. Taamaalilluni piaartumik Hannilimi sulilersimasoq assut tatigisaalluni. 1754-imi niuertoruseqarfik Fiskeniisit tunngavilersimavaa. Ukiorlu ataaseq qaangiutiinnartoq niuertoqarfik Kangaamiit. Anders Olsen Maniitsumi niuertigisimasoq 1755-imiit 1765-imut. Aammalu niuerteeqqissimalluni 1767-imiit 1773-imut. 1765-ip 1767-ip akornanni niuertuuffiginngisani atersimavaa Sisimiut eqqaani arfanniarnermi misiliineq siulersorlugu. Ateq Anders Olsen Sund Kangerlussuup paavata avannaatungaaniittoq ukiunut taakkununnga eqqaasitsissanngorsimasoq atsiineqarsimalluni. Ukioq 1773-imi niuernermut qullersaasut Anders Olsen kujamukartippaat niuerfissanik nutaanik tunngaviliiartortillugu. Kisianni isuma taanna Anders Olsen nammineq isumassarsiarisimavaa. 1774-imi Anders Olsen taamaatipalaagami Qaqortoq tikkuariarlugu tunngavilersimavaa. Ukiuni tulliuttuni niuertoqarfittaaq Qaqortoq ineriartortissimavaa niuerneq aaqqissuulluarlugu. Kisianni 1780-imi Nuummut utersimavoq. Anders Olsen utoqqaligami oqaatigineqartut malillugit sanngiilligami suliinnaarsimavoq. Tassami Hannilimi ukiut 40 missaat sulereersimalluni 1780-imi. Anders Olsen inuusunnerulluni pilersaaruteqarsimavoq namminersorluni niuerniarluni, niuernissani siunertaralugu. Oqaatigineqartut malillugit kangerliup qularnanngitsumik tikittarsimasani eqqarsaatigisimassavai. Tassami allaatigineqartut malillugit Gorky Holm soraarami qangali takorloortakkani naalakkersorneqarnani inuuneq piviusunngortikkusutanilu misilinnialersimavaa. Tassa nersutaateqarneq qallunaatiaat inuussutissarsiutitoqaat aallartikkusullugu. Tamannali pisimavoq 1783-imi Igalikaq tunngavileramigit. Aallaqqaasiineqareermat siunissami pilersaarutit pillugit nunaqarfeqatigiit ataatsimeeqatigiipput. Orninnguaq nassarlugu iserpoq. Una tusarnaarniarsigit, Igalikormiut suna ulluusimanerpoq katerisimaarlutik. Immiussarisimassaat assut alutornartorujussuaq. Tamakku aappalakka ujukkukkut ajunngikkallaamik, oqaluttuaqattaarput. Tassa aamma katerisimaarnermut taanna pingaartorujussuussaaq immiussisarnissaq. Tassa eqqaatigilaaginnarpara. Valsuut nalunngilara quianartitsilerujussuaq. Aamma Valsuup illarpigisarpara arlaannik issuaasaqqillunilu assigiinngitsut atortarmagit. Illartittarpaatigut nuannaartigu. Taamaattumik assersuutigalugu Valsuup piumaffigisoorput. Valsuup allaqqattaarniarpigit eqqaamasut allaqattaarniakkit. Taavalu ataatsimut eqiterneqassapput tamakkua. Allallu taamatut, piginnaanillu taamatut eqqaamasullu katersuiniaraat tassa allariarlugit nassiutassavasi tunniuttarlugit. Taamaattumik tassa taanna uanga kajumissaarutigeqqippara. Tamatta pisissaagut suliassaq suleqataaffigissallugu. Erinarsuut tulliuttut tusagassarput tassaavoq timersoqatigiiffiup Naajap erinarsuutaa. Aamma taanna Jakob II Egede erinniaralugulu taalliaraa. Erinarsoqattaartoqareermat ualikkut silagissoruttortoq qaannamik takutitsivoq Laurits Carlsen. Qaannamik takutitsoqareermat allat ilagalugit qummut majuarpunga. Aqqutaani naapinnialeriarpakka niviarsissat nuttungiartulerlutik erinarsuataartut. Aatsaannguaq erinarsortut aanip illuata silataani erinarsoqattaarput. Aanillu illua iserfigilaarparput. Nuannersorujussuuvoq aamma sivikitsunnguamik oqaluttuartilaassavara. 37 katippugut, 38 illiliorpugut. Taamani 3000 atorniarpugut. Illiliissagatta. Annigartoorakkeeratugut aamma qassit atorniaqqilaarpugut una ilassuariarmat. Taamik iisteqanngilaq, traktoreqanngilaq. Sisaminngaanniit seeqinnammattarluta. Nammattaannarluta majuussuilluta. Marluinnaatsumik minterparput illorujussuaq. Unaannaagaluarpoq avannaata anersaasaleqinnut meeqqat ilagakkit tassunga. Taamanikkut. Taamanikkut nerti 70 eqqaaniippoq Igavikimi. Immuppassuarnik soorlu taava massakkut uanga kaffisortarpunga immulernagu, immulernagu satorlugu. Kisianni ernusiaqalippa atorlugu immut kaffisortarpunga. Taamanikkut nerteqangaarmat nertinik 70 eqqaani kisianni ungavarujussuartarami upernaaq ippernerpassuasoqalertarami savakikkallarmat. Qaqqat Tunuani allaat pavungarujussuaq angallattarami. Marluk eqqaani ilaanni aallersut ullaarani tikittarput ualikkut marluk eqqaani. Taamaariarmat aamma inuusuttut utoqqaat annermik punguiartortarami. Taamaariarmat aamma nerlersinermi nersuti. Suliaqutaanermi. Tassa nungupput massakkut. Immussuit anaana niaqornarmiigami anaanarput. Kisianni immussualertarpoq. Tamaasa igitaqanngiivilluni immussuaraleraangami qajua suli immussuaraliareqqittarpaa. Tuggartaqaagut taamanikkut punnileerfimmi iluameersoq qisimmakkuninnga tuggaatitalimmik. Taamanikkut tarajuaqanngimmalluunniit puilisqulaanut taakku manissorujussuaq taratsinni aserorterusarfipput. Unnuinnaleqaarmi nerersuarnissaq aallartilerpoq qaaqqusallu qummukaapput. Hallo, Kurt. Hallo, Kurt. Hallo. Paasissilappisai. Naaqqissuusimma. Journalaartuussinga. Igalikimiit, aamma Igalikimiisimasut. Minnerunngitsumillu Anders Olsen Kingivaavi. Maanga aggersimasut tamaasa taakku sinnerlugit tikilluaqquassi. Ukiut tamaasa taama naammassimaartalerneq nipaatsumik erinigissalersimavarput. Tamannaavorlu ilaqutariittut nunaqqatigiittullu naapissimaarnerit, nuannernerit, nuannernerpaat ilaat amigaatigissimasarput. Suleqatigiinnissamik oqariartuutilik pisussaaffimmillu imaqartoq. Taama kikkut, tassami kikkut tamarmik nunaqarfitsik. Nunaqarfigisimasartullu puiorsinnaaneq ajorpaat pingaartittarlugulu. Imami erinarsuuteqarpoq. Inuuffiga ungagaakkit meeraaninni nunaga eqqaamajuartaraakkit sumiikkaluarlunga. Aammalu uagut Kaj Egedelu suleqatigiinnitsigut Qarnarsuutinnip Norgemi siuaasai allattorsimavugut. Taavalu aamma misigissimallugu Kalaallit Nunaanni kinguaavi allattorniarsaravit. Nalunngilagut siorna taakkua misigisugut amigaateqartut. Aamma tassa tamanna pissagalugu siorna kajumitserisimavugut maani najugaqartut. Suliniaqqullugit siuaasat kikkuunersut allattorlugit puigorneqatsiaanneqaqqullugit. Qujanartumik malugineqarsimavugut tamanna amigaateqartut. Uangalu ukiut taassuma ataatsip ingerlanerani aamma suliniarsimavunga pisaqaanerpaat tamakkua Kalaallit Nunaanni inunngorsimasut. Taakku kinguaavi ujalikkumut inunngorsimasut. Ukiaq suna inunngorsimanersut, suna toqusimanersut ilaatigut ilisimaneqanngikkaluartut allattorniarsaraluit. Ulloq suna inunngorsimanersut, ulloq suna katissimanersut, ullormut suna toqusimanersut, kikkut nuliartaarisimaneraat suminngaanneersut nuliaasut aamma siuaasat ilanngullugit paasinniarniarsarisimallugit. Aallarniutissatut iskilluni tunniukkusuppakka. Qujanarujussuaq. Nerersuareeratta apparsiataarluta silami silaannarissarpavut, tassami tamatuma kingorna taparnissaarsuaq pisussaavoq. Dann Dorsch kann man im Fjord auch fangen. Aber hier, also im Fjord, also Seefische weniger. Ukiuni kingulliunerusuni takornariat Igaliku tikittalerpaat. Tassalumi aamma Igalikumi akunnittarfeqarpoq. Asamanna unnuiartortut assit ikipput. Tassa patsiseqavissumik kisianni aappaatigut takornarianut neriniartarfiuteqaratta taassuma iluatsisimaarpugut. Taassuma amerlatippaat turistit. Sooq turistit unnuiartortut ikinnerarpigit? Tassa patsiseqarsimapput timmisartunut nunaata tunngasut. Narsarsuakkoortarnerit tamakku allallu pisullutik. Isumaqatiginninniarnerit immaqa ajorsimagamik. Taamaalillutillu unnuiartortussaagaluit amerlasoorujussuit annaasimavagut. Tassa imaappoq toqqaannartumik Narsarsuarmukartarunnaarneq ajoqutaasimavoq. Tassa taannarpiaq pisuuvoq. Tassa qanoq taasarpaat. Isumaqatiginninniarnerit taakku iluatsinngitsoorsimapput, timmisartuuteqatigiiffiit ilaasa. Isumaqatiginninniaruminaannerit immaqa pisuulluni. Igaliku kangerluup qinnguaniikkami aasakkut kiattorujussuusarpoq. Tassalumi aamma tasersuaqarami meeqqanut peroriartorfigissallugu nuannerluinnartuuvoq. Sapaat ualeq naggataarfiuvoq, tassalu inuit nipilersoqattaarlutillu, erinarsoqattaarlutillu assigiinngitsunik imminnut aliikkusersorujoorput. Ullut nuannersut pingasut tassa naajartulerput. Tassalu ulluinnarni-aasiit inuuneq aallartittussanngorpoq. Nalliuttorsoriarsimasut ilaat illoqarfimmiuugamik, tassa biilitik nassarlugit allaat nuannattunut ilaajartorsimapput, maannakkullu sapaat ualisorlu angerlamut saaginnaqaat.